busio niko bone amate mukuru wa sekenyoro kiario mbati igotoka nsemo yo mugonchoro ewodi akemera bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira hereno gusaba busekero kyo bokonye gochase bari no gwanchokuya kwene kyabunango yasoke bari kubakonya hiri gochia kurwania uburuiro bwa beira senkeyo asomoga kabwenkeyo asereta Dominic Mumanyi hanyara ko baga ko basegesero kuru mwaka bwikiri bubere na 15 maiga yaye ko kuru mutegoro na kuboneka egete kyo mugongo kiraboni gase basabire banyara ko bago konyo kwene kyankurwani baruburiro Mwanche murigereria omwana omunyaroka bwengeyo yobwate emyaka 13 nigo bono abetereri bosa atache guikirania amasomo aya buna abana bande eyemagega yaere kobugori getambo kero nabo igo koremeremo yokorinda ise ase engeyo eyemaiga yangina konganya korwasengeyo na kunyomwa ase anga muri kito Daniel Ntiri na imuki getambo kero kyae na wikasayo asatwariganira robotiro kubwati Ebirama BBC tamange na sekenyero kiario mbati ekyo kegotoka umugonchoro hase wodi ya Kemera imiye bunge ya Kitutu Masaba imiye county ya Nyamira chinga kitoikirana hase nkeiga nigo tomera omwana nyawoke imuruke litali yake yogosome kirasi kya gatanu na limo na nigale we myaka 13 kagendrete nemiremo yenka iyo hasare yabere ya botambe unanonye liarenge tichiremo chingaki haborokigwa bubwene togotoka se skuru mamu mwabo mwana iga nigo hatamete nakamotiga karomoke ikibono kemubeterete kolenda ise oyure omurire hase getanda namatuka mange libaga liogosoa ekirasi nigo eyire miremo agokora tato mwabo Dominic Mumanyi nigo agwete kuru moteguro mwaka wechire bubere na 15 akabutoke gete kyo mogongo naka korigas yokobeka chingori emeteguro nakarangiriri ungani nchobe ko motengori mukaimoke ngakieyemo ngategurera tochikorundi epigipigi ni nchuto bekero motengori motoyo nkachikobeka igore nga systema tonyo yerie to gwere systema nkali na igoro keranali na igoro nkatira muna na igoro irinta iteko rusio koboko ntalirege sabona atirire to moto ine ngori gotira engori na ari gotirira mono nkaikanga feri na kugo feri abatu arenge na barabunsaria oyo omuntu atenine nero ntalirite engori eria babiri bako na kugamba bono ngaikeguru chinguru chikabutuka una chinguru chabutuka abantu baria ogo batamete bagatama guchirogoro tugatigara no yomo nuyo yomo nera agatama ngabate inkonye bakagatama nkagunse naringwete nsenga chaka gukura ngabate irusie goti mongembeo bakaira na baki una bangembeo bagakora bagankora fast aid insabo bakarete gari bakangira nyagitari bosonga aria kwende kisi teaching and referral gari bagandrop agasiberwa chichuma nanigo hara segetanda hase myeke 10 yaitire na tabwatyo ndewensi okomokonya kugenda no yene clinic nilio tria nigagoteba ali kumuruma nanigo ligosokia maira tari gwanja kwana korara borera hase gikakie myaka 10 na harari umurugi gantameta akatebi yene gasi enkongu lakini nyasao ndendira asiye ikiriga nande nyasao mentiro mwana oyo ne chinguru nabasamaria bayambare bankonyire gocha nabarabutindi goteba nga mbebe mbari baratenenire na inje paka na ikirega iga omenta bonanigo eligetie hase kiombe kebomenyete no borema wikekero tokogende mbeo taranyora nonye netongoro kumwirira kogendera komenya no butaka no mukyoe bugikira barayi kurwase county ya Nyamira nigo boigo tuomeire nabwate vision ningi yarakiniga ikagatekabere okolino mutegoro kogasarie vision iri yane ubolia agokonywa nonde wensi uyo watomoyo bugwancha nubure barayi kurwase county ya Nyamira boigo wesokia elio koine kebuna abamokonyire kurwa asare bantu baito batemira se bakonyara ono bakorango yatusabe bwire tumechoka ono na inche ndoranga gaki uyo bwate nkorengiya gaki na bogo siboka tari kwanja kwane abaminto kurara n'inchi cyuma kirenda gatigati ombuto gataikase ambiri kokoti gatie ka kenyo kuno ombuto gete no cyuma kire
chianyarire chirenda gatigati chiantemire kakio yobwata mabira none clinic na chite 2015 mutinyo komina linchite ryo mwerio safari mbiri na gutacho nkurubudire gethaseni kyagetembe kurega se kaunti Nyamira ilitera nenguruko Daniel Untiri.